Mga pangenot nga barata. Tulong motorcycle rider irido sa duwang magkasuway na diskwido sa tinampo sa Sorsogon, Camarines Sur. Wanted na pedicab driver, arestado kan pulisya sa Bulusan, Sorsogon. Duwang dating katabang sa harong, arestado sa panhabon sa amo. Lalaki arestado sa entrapment operation sa pambablackmail sa dating karelasyon. Asin, roadshow on business name, one-person corporation registration, pigkondusir sa Legazpi City. Maray na hapon, Miyerkules, Mayo 22, taong 2024. Uninan mga baretang dapat nindong maaraman ngunya na aldaw madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Uragon Catanduanes asin 90.7 Radyo Uragon Legazpi. Sa detalyes, tulong motorcycle rider ang nairido, makalis na maimbwelto sa magkasuhay na diskwido sa tinampo sa Sorsogon asin Camarines Sur kan nakaaging weekend. Si Jennifer Pulinar sa bilog na detalye. Iriduan sarong motorcycle rider kan makabangga sa kasabat na tricycle sa pakurbadang tinampo sakop kan barangay Sumalot Kasiguran Piersite Sorsogon, pasado alas 8:10 banggi kan nakaaging Domingo, Mayo 19. Binisto ni Police Staff Sergeant Michelle Jubilo ang Police Communication Affairs Division Officer kan Kasiguran MPS ang motorcycle rider na si alias Bong, 18 anyos, residente kan Barangay San Roque, Sorsogon City. Binisto man ang tricycle driver na si alias Cardo, 29 anyos, may agom asin residente kan Barangay Central Kasiguran, Sorsogon City. Sa impormasyon, nasakop kan rider ang linya kan tricycle na nauli sa disgrasya. Lugadan sa insidente ang rider na pigdaraman tulo sa Sorsogon Provincial Hospital. Mantang daima na sinapong lugad ang tricycle driver. Base sa investigasyon, itong vehicle to na traversing siya from Barangay Central Coastal Road heading towards Sorsogon City, transferred siya sa another lane po while on the, nasa siya ma'am, kurbada siya ma'am na linya. At tapos accidentally na side check siya sa BK1, yun na po na tricycle po madam. Due to sa strong impact, yung vehicle to, yung motorcycle, na natumba po siya na naging resulta sa pagkakaroon ng mga injuries. Napag-araman nakapuan mga ining mayong lisensya. Mayo man nasulot na helmet asin da irehistrado ang motorsiklo kan nadiskwidong motor rider. Sa GRS Ragay, Camarines Sur, irido man ang duwang motorcycle rider makalihis na madiskwido sa Andaya Highway pasado alauna 40 nin maagahon ka nakaaging Domingo, Mayo 19. Basado sa investigasyon, biglang nag-U-turn ang 42 anyos na motor rider alagad da iininari paro kan 18 anyos na motor rider na nagresulta sa saindang pagkakadiskwido. Ang Yamaha Mio is nagkaliwaan na po siya, mag-U-turn or mapasok sa isang intersection. Approaching naman itong vehicle 1 which is yung Kawasaki Badya po. Dito na po yun nagkasagian yung dalawa. Tinamaan po sa left portion yung Yamaha Mio. Tulos man na ipigdara sa ospital ang duwang imbeltong persona na nagkaareglo ng ngunyan. Bago po tayo sumakay sa ating sasakyan, bumiyahe sa isang pampublikong highway, dapat equip po tayo ng lahat ng kaukulang dokumento, ng pagsasanay, ng mga gear para sa ating kaligtasan. At isa din po dapat maging isang defensive driver po tayo sa lahat ng oras. Pagiramdom kan otoridad, maging alerto sa pagmamaneho asin magbiyahe sana kung igwang magkakanigong dokumento. Para sa mga baratang tatak Bicol, Jennifer Pulinar. Naaresto na kan kapulisan ang sarong pedicab driver na wanted sa kasong acts of lasciviousness. Biktima ang kabarangay kaining sarong minor de edad sa Sorsogon. Suspect, sarong taon man na nagtago sa Samar. Si Danica Garcia sa bilog na detalye. Arestado ang sarong 37 anyos na pedicab driver na ikaanom sa listahan kan Municipal Most Wanted Person sa Bulusan, Sorsogon. Makalihis na makorner kan pulisya sa Barangay Hubasan, Allen, Northern Samar, kanakaaging Domingo.
Binisto ang akusado na si Marvin Galendez, residente kan Barangay Mabuhay, Bulusan, Sorsogon, na 10 taon na nagtago sa lay sa Barangay Buenos Aires, Victoria, Northern Samar. Makalihis ang pangmomolestya sa sarong menor de edad na kabarangay kan Disyembre taong 2023. Itong impormasyon po ay galing po sa mismo po sa presidente ng kanyang lugar sa Barangay Mabuhay at saka dito sa Barangay San Rafael, kung saan po sabi nila na napag-alaman nila na andun ditong si Tagkarit dun sa Alin Samar na nagpapadya. So ginawa namin ng HIPE, nag-utos si HIPE na i-validate ng ating mga intelligence at doon nakipag-ugnayan tayo dun sa stasyon ng Alin. At doon, nakumpirma talaga na andun siya. Inaresto ang sospek sa kusog kan warrant of arrest na ipigluwas ni Honorable Bernardo Jimenez Jr., ang presiding judge kan RTC Branch 54 sa Gubat, Sorsogon, kanakaaging Pebrero taong 2024 para sa kasong acts of lasciviousness na may 200,000 pesong rekomendadong piyansa para sa temporaryo kaining libertad. So para po ma'am, yung maipapabot lang po ng kapulisan ng Bulusan, lalong-lalo sa mga ganitong senaryo, bata yung biktima, yung gabay ng magulang, kailangan po matutukan yung anak nila kung saan asan yung bata, anong ginagawa ng bata. Kasi karamihan po na biktima, hindi lang sa katabing bahay, sa loob din ng bahay. Minsan kamag-anak yung suspect. So kailangan po yung pag-iingat at saka wag magkapante sa lahat ng oras. Naging posible ang pag-aresto sa sospek sa pakikipagtabangan kan Allen Municipal Police Station. Sa presente, nasa kustudiya na kan Bulusan Municipal Police Station ang sospek. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia. Duwang babae na nanirbihan bilang katabang sa harong sa Marikina City, arestado sa kasong qualified theft, makalihis na biktimahon an sa indang amo. Si Regine Bue sa bilog na detalye. Arestado na Kandait Municipal Police Station ang duwang babaeng wanted sa kasong qualified theft sa Purok 2, Barangay Mandaso, Daet, Camarines Norte. Sa pigkasar na operasyon kan otoridad, aga kan nakaaging Lunes, pigserbi ang warrant of arrest sa mga sospek na binistong Sinda alias Queenie, 33 anyos, daraga, asin residente kan nasabing lugar, asin si alias Jilin, 25 anyos, daraga, asin residente kan Purok 10, Barangay 8, Daet, Camarines Norte. Basado sa impormasyon, nagtrabaho ang mga sospek bilang katabang sa sarong-harong sa Marikina City, asin biniktimaan mga amo kaini. Yung aligasyon ng nagreklamo sa kanila na may kinuha. Pero kasi po ito ay magdadaan pa po ito sa trial o mayroon pa po paglilitis na gagawin kasi pag-serve pa lang naman po ito ng warrant of arrest. Pebrero 8 taong 2019 kan ipaluwas ni Honorable Alice Gutierrez, ang presiding judge kan Regional Trial Court Branch 193, Marikina City ang warrant para sa pagkakadakop kan mga sospek. 24,000 pesos ang rekomendadong piyansa sa kada sospek para sa indang temporaryong libertad. Sana po ang ating mga mamamayan ay makiisa at sumuporta sa aming laban ukol sa mga krimen at magsumbong sa anumang napapansin nilang mga kakaiba sa kanilang paligid. Para po kung meron lang pong mga kriminal na gumagala sa kanilang lugar ay mahuli po na. Nasa kustudiya pa Kandait Municipal Police ang mga akusado para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Regine Bue. Lalaki arestado sa entrapment operation sa pambablockmail sa dating karelasyon. As in roadshow on business name, one-person corporation registration, big connoisseur sa Legazpi City. Yan na siniba pang bareta sa pagbabalik ka na Bicol Online TV. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dako laon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik-an ako Bicol Online TV. Lalaki arestado sa entrapment operation sa Naga City, makalis ang pamba-blackmail sa dati kaining karelasyon. Si Danica Garcia sa bilog na detalye. Pinadapa asin pinusasan dangan binasahan kan sa iyang diretsos ang lalaking ini na sospek sa pamba-blackmail sa dati kaining karelasyon. Hapon ka nakaaging Lunes kan arestaron ang sospek sa entrapment operation kan Regional Anti-Cybercrime Unit sa entrance kan sarong simbahan sa Barangay Kararayan, Naga City. Binisto ang sospek na si Emil Sabenon, 42 anyos, welder asin residente kan Barangay Poblacion 1, Kanakman, Camarines Sur. Sigun kay Police Captain Babagay, pigpapatakot kan sospek ang 22 anyos kaini na dating karelasyon na kung dai ini makibalikan sa iya, ipapalakop subuot kaini ang masisela nindang video na naging rason para personal nang maghagad nintabang sa otoridad ang biktima. Minot pa lang, grabe na ang pananakot sa iya, kaya nga takot niya, nagsumbong siya kay mama niya. Ngayon man ito nakapag-report na rin sa opisina. Sa impormasyon, dating magkatrabaho ang sospek asin biktima, asin naging magkarelasyon man sa laog nin 2 taon. Kan maaraman kan biktima na may ka-live-in partner asin may sarong aki na pala ng sospek, pinili kaining bulagan ang dating karelasyon. Alagad, kontradigdi ang sospek na nauli sa pamba-blackmail. Medyo na-trauma man din siya diba, sa pananakot. Sabi nga niya, ang inot dahil siya nakakaturog. Medyo ngunyan, okay man na siya. Kaya lang yung pamandigraran yung takot niya. Nahahampangunyan ang akusado sa kasong pagbayular sa Republic Act 9262 o BAUSI, asin an 11313 o an Bawal Bastos Law. Duman po sa mga magkarelasyon, kung magkakaigwa man sila ng love-mate, hindi na magpayag na magkaigwa ni pagkukuha ang video, lalo na po picture. At kung sakaling magsuruhayan man sila, ay pwede nila dito tayo ng pag-blackmail. Mientras tanto, nasa kustodiya na kan Station 6 kan Naga City Police Station ang sospek. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica Garcia. Lolo sa Legazpi City na solo na sanas sa buhay, asin biktima nin kasulokan na kaaging Lunes, nangangapudan ngunyan na matabangan. Si May Arango sa bilog na istorya. Nangangapudan sa mga maut na magtabang ang 68 anyos na si Ernesto Daria na nasuluanin harong sa Barangay Anunang Humapon, Legazpi City, aga ka na kaaging Lunes. Sigun kay Lolo Ernesto, problema niya ngunyan kung papaano makapun giraray. Ang sulamente kayang 5,000 pesos na katagu-taguin niya, nasuluman. Di nga, kung nagkagaro ako nervous bagang garo ko takigan, nilo mo na nga iyo pa ang lawas ko. Dahil man ako nga nabuhay baga. Solo naman siya sa buhay, amay kayang namaaram ang sa iyang mag-ina. Istorya niya, may mga naisalbar man siyang kagamitan arog kantamong asin ulunan. Alagad da kulang agyat sa iya kung sain makuanin ural daw na panggasto sa pangkakan. May mga paryentes pamanda siyang pwedeng sirungan. Alagad mas gusto niya manggiraray ang solong pamumuhay. So, kulang pasalamat sa kuya. Kung may tumabang sa kong maerat, tanggapong ko. Kung dahil, bala ng Diyos. Ngani daw papaano makatabang, pig-post naman sa social media ni Kagawad Vince Abion ang kamugtakan kan sa iyang kabarangay. Naisipan ko po na i-post kasi nagranis ako so kapamilya so tugang na si Tatay Itoy daa ining tagsadiri kang harong na nasulo. Nag-ibi da itong nangyari sa iya. So syempre aram taman ang kapigaduhan kaning biktima kang kasulo kaya naisipan ko na i-post para so may mahirak matabangan man lamang. Sa ngunyan, para mientras na nagsisirong sa sadit na pagsadiring payag-payag si Lolo Ernesto.
Sa mga maawat magtaunin tabang pwedeng mag-contact sa Facebook ni Kagawad Vince Abion. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango. DTI Bicol Asinsec Bicol nagkondusir nin roadshow para sa mga negosyante sa rehiyon. An obheto kan aktibidad aramon sa report ni Nomer Corporal. Naging matarayumpo ang pigkondusir na Regional Roadshow on Business Name and One-Person Corporation Registration kang Department of Trade and Industry Bicol sa pakikipagtaban kang Securities and Exchange Commission Bicol kasubong aga. Obeto kang roadshow na maingkaminar ang local entrepreneurs na iparehistro ang saindang negosyo. Siring manamadugangan ang karaman kang local entrepreneurs dapit sa pagnenegosyo. Saro sa sanggatos na local micro, small and medium-sized enterprises o MSMEs owners na aktibong nag-atender sa roadshow. An 8 taon ng restaurant owner na si Mabel Lucila kan Barangay Busay, Darga Albay. Para sa iya, bintay ang pagtripon, ningulita mas nadugangan ang sa iyang karaman sa pagnenegosyo. Dapat maaraman mo kung paano mo patakbuhin ang negosyo. May mga pigtuturo sila. So, kagaya ng pag-registered ng mga business, ganon. Dakulang bagay man para sa negosyanteng si Diego Arevalo kan Piudoran Albay, ang siring dakaning aktibidad, lalo na sa siring niyang nagpuun-puun pa sana sa pagnenegosyo. Ay, importanteng malaga talaga yan para sa muya, para wala na kaming problema, wala parisipon. Kaya, di na kami nagpaparisip na may bayadan pa, kung may musayin pa kami. Kaya, ayos na yan sa muya. Sigon kay DTI Bicol Director Dindo Nabol, ang inisyatibo nindang inikang SEC Bicol, syertong matauning magayon na epekto sa economic growth kang reyon. Pagbibida kang opisyal, hassle-free naman da ang pagpaparehistro asin pagbayad. DTI is already 100% online, yung business name registration since August last year. So we encourage our registrants to already register online. Huwag na pupunta sa DTI office kasi sayang ng pamasahe, yung oras. So you can just register in your respective homes. You can pay online. So diretso na. But yung mga hindi masyadong techie, pwede pa rin pumasel sa DTI and magpatulong sa aming mga business counselors, sa mga negosyo centers and sa DTI offices mismo para makapag-register pa rin. Mientras tanto, nakapagtala ang opisina kang DTI Bicol ning 12,000 business registration sa primerong 6 na bulan kang presenteng taon. Mantang kang nakaaging taon, probinsya ning Camarines Sur ang may pinakadakol na naitalang business registration. Sinundan kang Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Masbate, Catanduanes. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Asin yan ang katripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat!